Zoo nkauj kawg thiab yom. Ua lub nkuaj kom loj zog no. Zoo nkauj tiag. Tus no lawv tias nas liab qab no yom. Hmoob Lees hu nas liab qab. Kawm mus txoj nkauj nas liab qab nas ncuav tshe zom zaws. Koj muab txiv nkhaus taw noj yom? Yog tias los coj los tsim tsis pub mas coj los tau zoo tav ib sim neej, nej hnub nyob tsev yus mam pub rau noj. Zoo nkauj tiag, cas los yaim yaim koob thiab. Tsis muaj neeg pub, koj tsis nyob tsis muaj neeg pub tuag tas. Txiv dag tag kuv txiv hais rau kuv ob yawg kwv tias, me nyuam, nws tias thov kom yus yug los ob sab tes ob sab tes li liab, yus los muab paj muag dua xwb. Koj saib nws los. Zoo nkauj thiab. Hnav kws zoo nkauj tiag na. Yug thaum me los tso ib tsis khiav, yog cuab tau loj mas. Txawj hais lus tus nas no, yus tuaj ces nws txawj hu yus tias tuaj los no thiab no. Tus nas no lawv leej twg nyiam thiab ntshaw no los kuj hu lawm. Txawj hais lus lawm tus nas no, paub lus tshaj plaws lawm. Liab los muaj, dab laug los muaj, laum nkaub los muaj, nas twm los muaj, daum los muaj. Dab laug muaj tib si. Koj pub a has los? A has los noj txiv, nkhaus taw los noj txiv, mib los noj tsis noj tas no. Me los seej tab sis nws tsis tau pub neeg kov. Tus txiv mas thiaj pub neeg kov, tus txiv yog nqa pais. Yog twb yog ib khub ua cas ho tsis sib haum no yom? Xyov tiag, ub thiaj cas ci sib tog tsum. Qhov no kuv li xwb, qhov nrad tsis yog. Npaj laj ces mus. Liab qau tawv hlob ua lub lawj. Liab, liab nyuam liab si lub no ua dab mus liab no.